Аккуратно расфасованное мясо отправляется по адресатам. Сочные куски говядины распределяли с самого утра. В Малгобеке сагӀ забирают имамы мечетей. Они заранее составили списки малоимущих жителей. Во втором микрорайоне нуждающихся в этой поддержке много. Эти акции, которые делают для нас, для малоимущих, вот именно в моей ситуации, вот посчитайте, если вот сами подумайте, у меня каждые 6 месяцев 98 800, там, грубо, анализы, это, да, это настолько сокращает затраты, которые ты делаешь, настолько помогает вот в быту, очень помогает. Паччахьана АллахӀ раьза хилва тхона накъостал деш вола. Дала сагӀа дойла аша тхона мел лелош дерг. При этом во втором микрорайоне Малгобека 23 февраля, в день депортации ингушей, при поддержке главы региона руководство городской администрации планирует прочитать мовлид в память о погибших и пропавших без вести. Жители такой возможности очень рады. Тхо кхоана укх маьждиге чу, дий хьона, байначарна тӀера укх чу сагӀа луш, кхоана мовлат дешаш, укх чу маьл дӀакхайкабеш, кхоана укх чу сагӀа даьккха лаьрхӀа а да, паччахьо лаьцар, администраце тхоца лаьцар, доккха гӀулакх да. Нуждающие тахан эша а эшаш, моменташ да, ялаш, хала боаккхаш дукха нах ба укхаза. Тахан дунен чӀоагӀа гӀулакх, дий хьона, цох хала хулаш. КӀезига мара еце, дий хьона, цох шоаш денначох доккха гӀулакх кхеташ, дий хьона, дукха нах ба укхаза. Администрацена, вай президента баркал ала лов, Дала ший, дий хьона, раьза хилва царна. К богоугодному делу присоединились и в администрации города. Масштабная акция охватила всю республику. С самого утра раздачей садака заняты и в сельском поселении Инарки. Списки отбирались тщательно. СагӀийна 23 февраля Сибре арадаьха десятка сагӀийна, ши бойдон да сагӀийна хьамейташ. Всего же в сельском поселении Инарки мясо предусмотрели для 10 нуждающихся семей. Все они рады оказанному вниманию. Вай къаман да, хьо нахага, сагӀа хилча хьалийцача, тӀаккха дӀа а дацача, тӀаккха къахьийгача, дика бохам дар да. Дала къоабал сагӀа долда мехка даь, цкъа дакъа мел лаьца сага, чӀоагӀа дукхача наьха дог хьастад тахан, тха цига мо кхыча массайолча юрташка ма деннадий из. ТӀаккха ер вай теркал де дезаш деза де а да из, вай Сибре арадаьха. Из де дисте вай йиш яц, даим цӀена хьалкхувш тӀехьенна а, из де дисте доацаш, иштта хьабеш болх ма бий ер. Дала ший байнараш Дала гешт долда, массадолча хӀаман Дала къоабал сагӀа долда вай. ТӀехьа тӀайоагӀа заман чу зенах, зуламах Дала лорадолда вай. Депортация народа, праздники Мархаж, Гурб. Такие благотворительные акции в Ингушетии проводятся каждый год по инициативе руководства республики. За это время удалось обрадовать тысячи малоимущих жителей. Зелимхан Калоев, Хамзат Халухоев, Новости 24.